Welcome to my YouTube channel Mr. Kevin Stories. Hello guys. යාළුවනේ ඉතින් මගේ අලුත් වීඩියෝ එකකින් අද මම ඔයාලත් එක්ක බෙදා ගන්න යන්නේ කොහොමද Kali Linux OS එක ඔයාගේ Windows operating system එකේ virtual run කරගන්නේ. ඒ කියන්නේ සරලව ඔයාගේ Windows OS එකයි Kali Linux OS එකයි දෙකම එකවර එක ඉන්ටර්ෆේස් එකක run කර ගැනීමට තියෙන හැකියාවයි. ඉතින් මේ කොහොමද? ඒකට කරන්න තියෙන පොඩි ස්ටෙප් ටිකක් විතරයි. ඉතින් මෙවැනි දේවල් අද වීඩියෝ එකෙන් දැනගමු. එහෙනම් අපි වැඩි කතා නොකර වීඩියෝ එකට යමු. යාළුවනේ ඉතින් මුලින්ම ඔයාගේ device එකේ enable කරගන්න ඕනේ Intel virtualization technology. ඒකට ඔයාගේ PC එක restart කරගෙන BIOS වලට ගිහින් advanced tab එක open කරගෙන CPU configuration click කරලා එන මේ tab එකේ Intel virtualization technology enable කරගන්න. ඊට පස්සේ මේ settings save කරගන්න. ඉතින් second step එක විදියට ඔයාගේ web browser එක open කරගෙන type කරලා search කරගන්න virtualbox.org කියලා. ඊට පස්සේ මේන site එකේ ඔයා මෙතන තියෙන download tab එක click කරන්න. ඉතින් අපිට මේ වගේ ඉන්ටර්ෆේස් එකක් බලා ගන්න පුළුවන්. මුලින්ම මෙතන තියෙන VirtualBox platform packages යටතේ තියෙන Windows host click කරන්න. දැනට ඔයා use කරන්නේ Windows නම්. ඉතින් ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන් මේ virtualbox.exe file එක download වෙනවා. ඊට පස්සේ මේ විදිහට download වුණාට පස්සේ මේ යට තියෙන VirtualBox extension pack file එකත් download කරගන්න. මෙතන තියෙන accept and download click කරලා ඊට පස්සේ මේ download වුණ file දෙක new folder එකක් create කරලා drag and drop කරගන්න. ඊට පස්සේ මේ virtualbox.exe file එක install කරගන්න step by step මේ විදිහට. ඊට පස්සේ finish click කරලා මේ Oracle VirtualBox application එක open කරගන්න. ඉතින් මේ විදිහට open කරගෙන මෙතන තියෙන extensions click කරලා එන මේ tab එකේ install click කරන්න. ඊට පස්සේ ඔයා කලින් create කරගත්ත new folder එක open කරගෙන අපි download කරගත්ත Oracle VirtualBox extension pack click කරලා open කරගන්න. ඊට පස්සේ මේන tab එකේ install දෙන්න. ඊට පස්සේ මේ VirtualBox license යටතේ තියෙන tab එක තුල scroll down කරගෙන එන මේ I agree දෙන්න. ඉතින් ඊට පස්සේ ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන් මේ Oracle VirtualBox extension pack මේ විදිහට active වෙලා තියෙනවා. යාළුවනේ ඉතින් දැන් ඔයා download කරගන්න ඕනේ Kali Linux OS එක. ඉතින් ඒකට ඔයාගේ web browser එක open කරගෙන type කරලා search කරගන්න kali.org/get ඉරක් Kali/ කියලා. එහෙම නැත්නම් වීඩියෝ එකට පහලින් description එකේ තියෙන link එක click කරලා ඔයාට මේ Kali site එකට පහසුවෙන් එන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ මෙතන තියෙන install image click කරන්න. ඊට පස්සේ මේන tab එකේ scroll down කරගෙන මේ යට තියෙන recommended tab එකේ යටතේ තියෙන download icon එක click කරගන්න. ඊට පස්සේ ඔයාලට මේ විදිහට 4.3 GB download size එක සහිතව Kali Linux 2025.3 latest version එක download වෙන බලා ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි install කරගත්ත Oracle VirtualBox application එක open කරගෙන මෙතන මේ තියෙන new tab එක click කරන්න. ඊට පස්සේ මේන new virtual machine tab එක හරහා ඔයා create කරන virtual machine name and operating system details සම්පූර්ණ කරන්න. ඉතින් මම මුලින්ම VM name යටතේ Kali Linux කියලා type කරගන්නවා. ඊට පස්සේ VM folder එක select කරගන්න. ඒ කියන්නේ ඔයා මේ VM එක install කරගන්න location path එක. ඊට පස්සේ ISO image යටතේ අපි download කරගත්ත Kali Linux ISO file එක මේ විදිහට select කරගන්න. ඊට පස්සේ මේ OS distribution එක විදිහට Debian select කරගන්න.
ඊට පස්සේ next දෙන්න. ඉතින් මේ විදිහට එන specify virtual hardware යටතේ තියෙන base memory හරහා ඔයාගේ RAM එක select කරගන්න. ඉතින් මම use කරන device එකේ RAM එක 12GB. ඒ නිසා මම 4GB වගේ select කරගන්නවා. ඒ වගේම තමයි ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන් මෙතන මේ කොළ පාට බා එකක් තියෙනවා. ඉතින් මේ කොළ පාට කොටස ඉවර වෙනකන් ඔයාලට adjust කරගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. ඊට පස්සේ ඔයා numbers of CPUs යටතේ ඔයාගේ device එකේ CPUs වලින් හරියට select කරගන්න. ඒ කියන්නේ මගේ device එකේ CPUs 8ක් තියෙනවා. ඉතින් මම හරි භාගයක් select කරගන්නවා CPUs 4ක් ලෙස. ඊට පස්සේ ඔයාලට disk size එක ඕනනම් change කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් මට මේ virtual machine එකට 20GB හොඳටම ඇති. ඊට පස්සේ next දෙන්න. ඊට පස්සේ ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන් summary එකක්. ඔයාලා create කරගත්ත virtual machine එකේ details වලට අදාළ. ඊට පස්සේ finish click කරන්න. යාළුවනේ ඉතින් මේ විදිහට VM එක create කරගත්තට පස්සේ මෙතන මේ තියෙන settings click කරගන්න. ඊට පස්සේ මේ general tab එකේ යටතේ තියෙන features click කරලා ඉන්න මේ tab එකේ shared clipboard click කරලා bidirectional select කරගන්න. ඒ වගේම තමයි drag and drop යටතේ bidirectional select කරගන්න. ඊට පස්සේ මේ display click කරගෙන මේ display tab එකේ යටතේ තියෙන video memory select කරගන්න MB 108 දක්වා උපරිම. ඊට පස්සේ network click කරලා එන මේ tab එකේ attach to යටතේ bridge adapter select කරගන්න. ඉතින් මේ settings change කරගත්තට පස්සේ okay click කරලා save කරගන්න. යාළුවනේ ඉතින් මේ වීඩියෝ එක බලන ඔයත් මේ වගේ වටිනා වීඩියෝස් නැරඹීමට කැමති නම් දැම්ම පහලින් තියෙන subscribe button එක press කරන්න අමතක කරන්න එපා. යාළුවනේ ඉතින් දැන් ඔයාලට final step එක විදිහට කරන්න තියෙන්නේ VM එක install කරගන්න. ඉතින් ඒකට ඔයා මෙතන තියෙන start click කරන්න. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same track. ඊට පස්සේ මේ විදිහට එන tab එක තුල click කරලා මේ එන virtual box information යටතේ capture දෙන්න. ඊට පස්සේ මේ Kali Linux install menu යටතේ තියෙන graphical install select කරලා enter key press කරන්න. Time I first came, you're so fine. I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time. ඊට පස්සේ මේ එන tab එකේ language select කරගෙන continue දෙන්න. ඊට පස්සේ country select කරලා continue දෙන්න. ඊට පස්සේ ඔයා භාවිතා කරන key map එක select කරලා continue දෙන්න. ඊට පස්සේ මේ host name එකත් ඔයාලට change කර ගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. ඊට පස්සේ continue දෙන්න. ඊට පස්සේ මේ full name for the new user යටතේ ඔයාගේ සම්පූර්ණ නම type කරලා continue දෙන්න. ඊට පස්සේ choose the password for the new user යටතේ ඔයා කැමති strong password එක type කරගන්න. Dreaming I'll be famous. ඊට පස්සේ ඔයා type කරගත්ත password එකම re-enter password to verify යටතේ type කරගෙන continue දෙන්න. Because they try to be ඊට පස්සේ මේ tab එකේ ඔයාගේ time zone select කරලා continue දෙන්න. the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every ඉතින් මේන partition disk tab එක යටතේ ඔයා guide use entire disk select කරලා continue දෙන්න. you don't spend it too soon. Fuck. ඊට පස්සේ ඔයා partitioning scheme යටතේ all files in one partition select කරලා continue දෙන්න. Gotta live life in these times. It feels like nobody's right. Yeah. ඊට පස්සේ මේ write the changes to disk යටතේ And then invest all of my time. yes select කරලා continue දෙන්න. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a ඉතින් ඊට පස්සේ මේන choose software to install යටතේ default selection ඒ විදිහටම තියාගෙන continue දෙන්න. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. ඉතින් ඊට පස්සේ මේන install the group boot loader to your primary drive යටතේ yes select කරලා continue දෙන්න. ඊට පස්සේ මේ device for boot loader installation මේකේ ඔයාගේ virtual hard disk එක select කරලා continue දෙන්න. Ages 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't get the
fuck out. ඉතින් මේ විදිහට ඉන්ස්ටලේෂන් කම්ප්ලීට් වුණාට පස්සේ ඔයාගේ new system එක continue click කරලා reboot කරගන්න. Damn, I learned some lessons and said damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep යාළුවනේ ඉතින් මේ විදිහට open වෙන Kali Linux login tab එකේ ඔයා create කරගත්ත username එකයි it. They want me to password එක ඇතුළත් කරලා login දෙන්න. keep dreaming. ඉතින් අපිට මේ වගේ ඉන්ටර්ෆේස් එකක් බලා ගන්න පුළුවන් මේ Kali Linux virtual box එක හරහා. ඒ වගේම තමයි අපිට බලා ගන්න පුළුවන් මෙතන මේ තියෙන terminal emulator click කරලා එන මේ shell එක යටතේ ඔයාගේ Kali Linux OS එකට අදාළ update details. ඒකට ඔයා මෙතන type කරගන්න cd/etc/os iraq release කියලා. ඊට පස්සේ enter දෙන්න. ඒ වගේම තමයි ඔයාගේ Windows එකේ තියෙන files මේ Kali Linux virtual box එකට පහසුවෙන්ම drag and drop කරගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි මෙතන මේ තියෙන view click කරලා එන මේ tab එකේ full screen mode select කරගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා මේ විදියට. ඉතින් මේ Kali Linux virtual box එකේ අපිට task manager on කරගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. මෙතන මේ තියෙන CPU usage click කරලා. ඒ වගේම තමයි මේ Kali Linux latest version එක හරහා අපිට කිසිම command prompt එකක් use නොකර web browser open කරගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා මේ විදිහට. ඉතින් ඒ වගේම තමයි ඔයාලට පහසුවෙන්ම YouTube site එක use කරගැනීමේ හැකියාවද ඇත. ඉතින් තව මෙවැනි බොහෝ පහසුකම් මේ Kali Linux latest version එක හරහා අපිට ලබා ගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. ඉතින් මම හිතනවා අද වීඩියෝ එකෙන් ඔයාලා ගොඩක් වැදගත් දේවල් ඉගෙන ගන්න ඇති කියලා. ඒ වගේම තමයි කොහොමද එකම device එකක OS දෙක run කරගන්නේ low end PC එකක උනත්. ඉතින් මේ දේවල් මේ වීඩියෝ එක skip නොකර ඉවර වෙනකම් බැලුවා නම් ඔයාලට පහසුවෙන්ම කරගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. ඉතින් අදට වීඩියෝ එක ඉවරයි. මේ වගේ වටිනා වීඩියෝස් නැරඹීමට කැමති නම් Mr. Kevin YouTube channel එක දැම්ම subscribe කරන්න. ඒ වගේම තමයි එහා පැත්තෙන් තියෙන bell icon එකත් all press කරන්න අමතක කරන්න එපා. මේ Mr. Kevin Stories